Me oleme blogiauhindade galal ja see gala toimub juba mitmendat korda, Marina. Kolmandat! Ja minu kõrval vasakul on Kai, mis on täiesti ainulaadne, kes on ainulaadne blogija koos koeraga ja sa oled pime blogija. Jah, täpselt nii. Täiesti uskumatu. Kohe hakkame uurima. Puhtapime.com. Puhtapime.ee. Et väga äge, aga sina, Marimel Lessana, räägid nüüd, mis toimub, kuidas toimub, aga esimoodi kompaktselt, lühikeselt ja arusaadavalt. No, meil toimub siin. Oleme kokku kutsunud kõik Eesti blogijad. See asi sai algus juba aasta alguses, kui me lasime blogijatel ise ennast kirja panna, kui nad soovisid osaleda. Siis see kaks kuud nüüd vist oli meil hääletuseks olen. Kõik blogijad pidid jagama, sheerima kama, et hääletage minu poolt. Ja täna õhtul selgub, kes kõige rohkem jagas. Okei, ja teil on juhtunud nüüd selline asi varasematel aastatel, et sina oled osalenud. Esimesel aastal osalesin, siis oli hea probleem, aga esimene aasta me tegime niimoodi, et rahvas sai nomineerida, ehk siis kõik blogi lugejad. Ja siis me otsutasime, et kuna nagu ikkagi lugeja hindab meid, siis okei, et ma võtan osa. Aga me ei võtnud toona Malluga siis neid auhindu. Me räägime Mallukast, kes on ka väga kuub blogija. Me ei võtnud neid auhindu endale, vaid me nii-öelda loobutsime need edasi. Ja siis eelmisel aastal Mallukas ütles, et tema ei viits üldse korraldada. Mina hakkasin, tegin üksid edasi ja siis ma otsusin, et ma ei osale. Ja sel aastal ma ka ei osale. Okei. Ja Mallukas ka ei osale? Mallukas osaleb, sest tema üritust ei viitsi teha, tema tahab osaleda. Aga siis ta võtab ja viib ju kõik auhinnad koju. Ja siis me tegime selle, et iga blogija saab kandideerida nagu ainult ühes kategoorias. Algus oli, et kui lugejad panid, siis tõesti lugejad panid Malluga remondiblogisse või osaleblogisse. Aga seda pimedate blogisse ei pandud või? Ei pandud, jah. Sikust kategooriat pole veel, nii et Leenu järgmine aasta. Okei, selge. Kallikene, millest sina kirjutad, millest sina räägid oma blogis? Absoluutselt kõigest. Nagu sellest, kui ma ära eksin, kuidas ma süüa teen, miski, mis mu närvi ajab, koerast. Okei, ühesõnaga sa oled kõigest. Kas Kai ka kandideerib mingile? Jaa, ta on elulistes blogides. See on eluline blogi. Okei, väga eluline. Ta kirjutab elust. Jah, okei, väga äge. Aga Kai, räägi mulle natukene, et kuidas sina vaatad selle? Siin on nüüd üks korraldaja, eks ole, blogiauhindade gaala. Kas sa oled kõikidel aastatel osalenud? Ei, täna on teine alles. Esimesel aastal ma ei osalenud. Ma blogisin küll, aga ma üldiselt ei olnud blogimaastik üldse kursis ja ma üldse ei teanud, kes on Marimel ja kes on Mallukas. Ja siis ma kuidagi hakkasin sattuma sellistesse blogidesse juhuslikult. Ja siis ma hakkasin vaatama, et okei, päris lai maailm ja päris palju blogijaid. Kuidagi läks niimoodi. Ja osaled ei ole täiesti rahul. Tundub küll. Aga nüüd on juhtunud selline asi, et siin on hästi suur punt blogijaid on kohal, osalevad, kõik me valime täna neid ja juba osa valitud. Aga osa ei tule kohale, osa ei kandideeri teie sellel nii-öelda sellel suursündmusel. Miks? Ma ei tea, sa pead nende käest küsima. Ma tõesti ei tea, sest nad ei vasta ju mulle, kui ma näiteks videoblogides on ka meil tänavu suhteliselt vähe osalejad. Ma saatsin kõikidele nii-öelda staar videoblogijatele nagu ka personaalselt nagu kirjatanud, meil on selline üritus toimumus, sest nad tõesti võibolla kõik ei tea nagu, et see üritus toimub. Ja ma isegi saanud vastustelt. Vaikus täiesti. Noh, et siis nagu ma ei oska ka nagu, mida ma enam veel teen või nagu kust ma küsin või pushin nagu seda asja. Okei, aga kas on juhtunud Eestis nüüd samasugune asi, et alati kui midagi korraldatakse, siis inimesed mingil hetkel jagunevad kahte leeri, ollakse pisut kadedad või arvatakse, et mina teeksin seda paremini või siis tõesti solvas see esimese aasta värk, et kuna te olite ise korraldajad, siis ka ise nagu kandideerisite, ise viisite ka kõige suurema noosikoju, et järsku see oli see pidur, mis nüüd siis vihastas. Ma ei tea üldse nagu selles suhtes, et eks nagu ikka on mingid nii-öelda blogikängid või selles suhtes videoblogijad on nagu nii-öelda eraldiseisev, siis on ikkagi nagu iluplogijad on nagu tegelikult selline teine nagu käng, keda võibolla ka kutsutakse nagu rohkem sellistele moe- ja iluteemalistele üritustele nagu kui
meid näiteks ka ei kutsuta, on ju? Ei kutsuta. Näiteks võtame mingi, ma isegi ei tea sulle tuua praegu neid, et viimane vist oli see mingi moepidu, on ju. Siin ei kutsuta nagu sellised suvalisi blogijaid, kes kirjutavad elust ja käivad koeraga vaata. Ei tead, mingi kutsuta, kutsuta, ei ole te suvalised blogijad. Ei kutsuta ikkagi nagu ilusaid inimesi. Mind ei kutsuta sellepärast, mõtlesin, et ta on pime ja ta nagu nii kodust välja ei tule ju. Päriselt räägiti, kas siin läheb nagu siis seda ilusad blogijad ja siis nagu kategooria B-blogijad või? Vau, wow, see on ma arvan, et see on nagu pigem see, et nagu, noh, ütleme, et näiteks mina elulistes blogi, no ma oleks ka nii-öelda eluline blogi, et mina lävin ka nagu vist, ma arvan, ise rohkem tegelikult nende blogijatega. Et ma ei tea väga palju võibolla, mis toimub mingites kultuuriblogides või arvamusblogides, nemad jälle suhtlevad oma vahel, et kindlasti on nagu sellised ringkonnadega kuidagi see selline kirjutav blogi on ikkagi koondunud selle Eesti blogijaudjad alla. Okay. Et võibolla siis näiteks video ongi nagu eraldi seisem, nad tegid ju nüüd Swedbanki toel selle play-nuppu sel aastal. Et võibolla olekski mõttekas, et meie nii-öelda laseks videoblogidest täiesti lahti, et see on meil mõttes võibolla siis järgmisel aastal, et meil ei olegi videoblogid. No siis ma ei lähe videoblogiks juba. Ma just mõtlesin, et väkki. Sa kunagi ütlesid mulle, oota Leenu, et ma peaks juba tegema. Sa võiksid, jah, aga mul ei ole inimest, kes monteerib ja kes filmib. Tulgu mulle inimene! Ja... Aga palun tee reklaami nüüd siis. Ah, no palun. Kamera on seal pool, palun. Nii. Kes tahab monteerida, tulge hakkake puhta pimedale. Puhta pimedale just mina. Puhta pimedale. Ma olen väga chill ja ma olen väga hea koostööpartner, nii et kes tahab, võtke mu ühendust, mis mu meil on. Aha. kuuskai@gmail.com, kirjutage mulle. Okei, okay, issand karmas. Nii, loetlen sulle mingid nimed, et mina blogijatest muuseas ei tea mitte midagi ausõna, sellepärast, et nah, mina olen ainult mina ja mina, minu elu keerleb ainult ümber minu saba. Aga kas esimesel aastal osalisid sellised nagu Helene Vetik, Kristiana blog, no ma ei teagi, kes, mis ta perekonna nimi on, Lucine A blog, Life in a Cold Climate, Anna Elisabeth, et ja, Stellarium. Esimesel aastal oligi see, et vaata, rahvas nomineeris neid. Just. Ja siis nad olid seal kirjas. Need inimesed olid nagu. Ja, sest neil on lugejad ja minu mõelest äkki Kristiana sai mingi kolmanda koha, ma ei mäleta. Ma ei mäleta tõesti seda järjestust, aga ma tean neid nimesid ja nad osalesid ja nad olid minu mõelest, vähemalt Anna ja Elisabeth oli ka eelmisel aastal, aga siis oli see sama, et me eeldasime, et blogija paneb ennast kirja, aga ikkagi fännid ja lugejad panid ka kirja. Aga sel aastal meil oli konkreetselt autentimisega, et sa ei saanud nagu panna võõrast blogi nagu kirja. Okei. No mis need lõpetuseks öelda? Kas meil on neid blogijaid ja blogijaid Eestis liiga palju? Ei ole, ma arvan. Ma arvan, et... Kas me peaks kõik blogijad olema? Ei, kõik ei pea blogijad olema, aga kellel ikkagi nagu meeldib näiteks teha videosid, no jumale ees, no tee, kellel meeldib kirjutada, no. Kus sa ikka, mis sa sahtlis ikka kirjutad? Aga see on teie amet, see on teie töö. Tegelikult hakkab looma, jah. Hakkab looma, okei. Okay. Ja te elate jumalast rahulikult ära sellest? Ei ela. Ei ela Eestis ikka väga. Mallu... Just lugesin sinust, et kuskil 2 tonni teenib. Ei, see on mallukas, sorry. Kõik saadavad oma need pakkumised mallukad, kuna tal on nagu seal, kus on vaata on, sinu tab juurde kogu. Alati, jah. Ja, okay. Ja teised jäävad nagu varju selles mõttes. Okei, okay. Kas 2 tonni teenida raha kuus blogijana on see täiesti okei normaalne? Ma arvan, et see oleks okei, jah. Selles suhtes, et kui palju see siis nagu... Kulutad või? Selles suhtes tegelikult ma ütlen, et see blogimine on töö, et see ikkagi võtab nagu suure osa päevast, kui sa teed mingi pilte, võibolla sa käid mingil üritusel, sa kirjutad, joonistad, töötled, ma ei tea, mida iganes on ju. Et see ikkagi võtab nagu aega, aga samas see on nagu fun. Okei. Okay. Kas... ühesõnaga, kas blogija saab mingit muud tööd ka teha või no, sa räägid, et... Ei, muidugi saab, selles suhtes, et sa saad ju olla blogija mingi oma töö kõrvalt. No mina näiteks blogin ja praegu õpin massaaži ja teen ka massaaži, nii et... Okei. Okay. Saab ikka nagu. Saab ikka, jah. Mis tõtub aeg? Selles suhtes see blogi ongi nagu selles suhtes hea töö, et sa võid seda teha nagu öösel kell 2. No, et kui sa muidu pead, ma ei tea, käima kontoris, siis sa pead olema 9-5 ja sa ei saa kell 2 minna kohtumisele vaata. Aga vastake mulle veel ühele küsimusele, et mind alati ärritab see, ma mõtlen, et te saate hästi palju kingitusi kindlasti, sellepärast te kirjutate. Sa oled kade või? Jaa, ma olen neetud kage. et okei, okay, räägite siin ripsmedushist võibolla või ulepulgast, mõnest kreemist või mõnest brändist. Ja teile saadetakse need asjad koju, aga
saadetakse ka ette mingid asjad juba ära ja siis sa nagu peaksid nendest asjadest kirjutama ja sa kirjutadki loomulikult positiivselt, sest sa ütled, et näed, vot see telefon on maailma kõige parem, see mahl on kõige parem ja see huulepulk on kõige parem. Kas see ei ole natuke nagu valetamine? Tead, mina ei kirjuta nagu, kui mulle ikka ei meeldi, siis ma kirjutan, et mulle ei meeldi. Või tead, üldse nagu väga palju seda ei ole niimoodi, et sul lampi saadetakse, et ikkagi nad küsivad, et umbes me tahaksime sulle saata, kas sa tahad. Mõtlegi sa ütled, et ma tahan? Ei, ma ei ütle iga asja peale, et jah, saada, sest ma tahan hullult, mul on vaja. Kui mind nagu see asi absoluutselt ei huvita nagu, või nagu näiteks, no mul ei ole vaja mingi lõpmatusine mingeid kreeme või asju, no ma ei viitsi nagu lihtsalt testida neid nagu mingi poti järel nagu. See tuleb see tasu küsime sisse, siin oligi just see, ma just ütlen sulle Leenu, et mul tuli ka üks koostöö pakkumine, mõtlesin, et oh! Ma nüüd see Leenu üleskutselt järgin ja küsin tasu ka nagu, et ei ole lihtsalt nii, et kirjutan ja siis ja rohkem nad ei võtud mu kõendust nagu, et neil ongi nagu see, et nad eeldavad. Tead, see oleneb, kus ta kirjutas, kui ta kirjutas selle kuskid agentuuris, siis tal läheb aega 2 kuud enne, kui ta vastab. Aha, okei. No ühesõnaga, mis ma tahtsin küsida on see, et kui te saate mingi sita asja, kas te kirjutate, et see on kehv? Jaa, nagu selles suhtes, et ma esiteks valin, mida ma võtan ja näiteks nagu ma mäletan eelmine aasta päriselt, see Ergi Jõsk saates need salateid, need maamusalatid olid rämedad. See aasta nad kutsusid mind Still oma uute salatite esitlusele, kus olid siis Joel Ostrad salatid, kus olid väga head. Mul ei ole nagu probleemi kirjutada, et need olidki head, sest need eelmise aasta salatid ei olnud head, noh. See oli tõesti, nagu nad olid eeldatavasti ka ise aru saanud, et nad vahetasid. Ma ei tea, kas need maamu salatid on alles või ei, aga ühesnaga. Nad on leidnud nagu uue tegija, kes tegi nagu... Maamu salatid on väga halvad. Ei, nagu minu mõelest need maitsed ei sobinud nagu kokku, mis seal olid. Ma oleks, näiteks seal olid nagu mingid kastmed. Need kastmed olid teada, aga need ei sobinud nagu selle salatiga, millega nad olid nagu kokku pandud, et ma oleks nagu... Okei, see on tohutult hea meel kuulda, sest mina on tavakodanikuna, mina ikkagi jah ja kadeda inimesena loomulikult. Kujutasin endale ette, et teil on see elu nagu lill, eks ole, te saate palju asju, tasuta asju ja aina kiida takka. No ma arvan, et võibolla Mallu on see, kes nagu reaalselt uppub nendesse asjadesse, et nagu meile ikka nii palju. Mallukas uppub. Ta ju tegi kunagi mingisuguse, ta oli vist siis, kui ta abiellus. Tegi tasuta pulmaks. Ja seda ma mäletan. Aga igastas siis oli see, et tal oli mingi fotoshoot, kus ta oli nagu maas ja ta oli kõikide nende asjade vahel, sest ta oli tasuta saanud nagu blogisse. Ja seal oli nagu massive kogus neid asju. Ma tahaks ka tasuta pulmi näiteks. Ma 7 aastat ootan ajal. Nii et kallid inimesed. Nii, Ženja, tule siia kohe kiiruga. Tule siia, sulle ka üks küsimus. Tule siia. Oota, ma tahan Ženjale midagi öelda. Jaa, ütle, aga Ženja tule istu siia poole. Tulge hästi lähestikus siia. Ütle kõigepealt, mis seda Ženjal öelda. Kus ta on? Näe siin. Ma lähen siin. Väga hea. Võta käest. Jaa, sul on üli see naer. Issa korvas. Päriselt ka. Ženja kallis, sinust ei ole saanud blogijat veel või? Minu mõelest on Ženja, ta ei blogi, ta ei kirjuta nagu pikalt, aga ta Insta ja Facebook on tegelikult väga hea. Mina saan kogu aeg seal tegelikult reklaami. Ta võibolla ise ei tea, et ta reklaamad. Ta teab, ta on ilgelt kaval mees, ta on ilgelt kaval mees. Aga mulle väga meeldis selles suhtes, et ma arvan, et kõik suksed Instagramid, Facebookid, see on tõusev trend. See on tegelikult maailma trendid, aga tegelikult ma arvan ise neid blogisid ka tänasi blogi auvindade kallal olles, et ma ise mingid meie blogidest ka väga loen ka maailma blogisid, aga mulle meeldib just see variant tegelikult, et ma saan mingid adekvaatsed vastused. Ütleme, kui teinekord ütleme ka, kui ajakirjanduses üldse vaatame, siis seal on nõnda viisi natuke nagu, kas see on kallutatud või oled seal kellegi pool. Aga blogide puhul on tegelikult inimesed võtavad ennast päris nii-öelda nagu ribadeks ja väga nii-öelda nagu ausalt lajatavad. Ja ka näiteks mina näiteks mingi erinevate meide üritustel käinud või nii-öelda ongi mingi, kas siis on stetsioonid või asjad, et tegelikult ka mingi resist on ka nii nagu on ja ma annan ka tagasi side, et no näiteks siin ka mingites hotellides, kus ma olen ööbinud, ma annan tagasi side, et näiteks mingite asjade kohta ja ma tean, et... Järgmine kord saad tasuta. Ei, mitte ei seda, aga ma tean seda, et sellel hetkel vaata, et siin ei ole kasu sellest, reaatöötajal ei ole, aga kui ma annan seda tagasi side, et näiteks juhtiv töötajatel, et nemad hullud hindavad seda, sest nemad saavad siis paremaks oma asju üldse muuta ja ma arvan ka tänane asja, mida sa teed, Leena, see on väga äge ja ma saan aru, et see on väga palju tööd.
aga te olete väga-väga tublid, et te teete seda, sellepärast, et Lätil ei ole sellist asja näiteks ette näidud, kus ma just ja seal käib selline nagu nii-öelda, loomulikult meil ka peal selline nii-öelda nagu rääkisime seda alguses, me alustasime üldse oma intervjuud sellest, et nüüd on jagunenud natukene kahte leeri need blogijad, on need, kes on täna siin, eks ole, kolmas aasta juba on blogijate auhinnad ja siis täna hommikul ma olin ühel teisel üritusel ja seal räägiti vastupidist juttu ja räägiti, et osad, kes ei tule mitte mingi lõhu siia. Aga miks nad ei tule? Kas nad ütlesid sulle, miks nad ei tule? Jaa, nad ütlesid, miks nad ei tule siia. No, miks nad ei tule? Nad on kuidagi kurjad sinu ja malluka peale, just sellest. Võtame neid feimi ära ja saame kõik kreemid ette. Ja saate kõik kreemid ette. Okei, no siis on tõesti kurv, jah. Kõik ma ka rohkem ei taha. Okei, aga lõpetuseks, kallid sõbrad, öelge, et kas me teeme nüüd üleskutse, ütleme, et hakkame kõik blogima või siis olete ka natuke kadedad, et ei, ärge jumala eest hakkake blogima, sest muidu mingid riismid me mõelnud enam ei saa üldse. Muidu ühtegi nändi ei saa. Okei, aga jääme põnevuse kootama siis, kes selle täna kogu selle krempli kinni paneb ja kes kogu feimi koju viib. Aitäh teile, sõbra! Aitäh! Ja sulle eriti!